Jangan lupa support ini channel dengan like, comment, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Salam persaudaraan, PSHT Jaya. PSHT. Jaya. PSHT. Ngaji. PSHT. Untuk NKRI. Korlap. Satu komando. Aja melu PSHT yen kowe ora seneng paseduluran. Tujuanmu melu PSHT yaitu persaudaraan, mencari paseduluran. Sing pengen ora nyawijekne PSHT, kuwi perlu dipertanyakan ke-SH-ane karo tingkat lorone sing ngajari. PSHT Jaya. Kami segenap keluarga PSHT Sub Wonorejo mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. PSHT Sub Wonorejo. PSHT Sub Wonorejo. Terima kasih. Woi, budi siap. PSHT. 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 Korlap. NKRI. Terima kasih, tepuk tangan. PSHT yang masih berada di ruangan diharapkan segera masuk ke dalam ruangan mengingat acara akan segera. Thank you. Bukan organisasi instansi kedinasan. Jadi tidak harus pakai undangan tertulis, harus ini, ini, itu tidak perlu. Yang penting itu faedahnya. Ya. Jadi biarpun acara sesederhana ini, kalau menurut saya inilah faedahnya luar biasa. Mungkin dulu Jangan lupa subscribe.